Къамелан дакъа тевзар тӀе аьлла кхеташ кхин дайда? Дика ду, баха, баркалла. БӀаьсте йогӀу, бӀаьсте йогӀу, малхо. ДӀаязйийр ю баттахане урокан цӀе. ХӀун ю? Е рогӀанаш ю те лош? Иман. ХӀора шара дӀадоьду вай ялта. И ялта дуьйш кхиош къахьоьгу вай. И ялта кхиош ца хилча, цунна тӀехь дола деш ца хилча, ялта ца хуьлу вай, цунна тӀехь къахьоьгу вай. И ялта кхиош санна, хӀора шарахь оцу нохчийн мотт тӀехь къахьоьгуш, и сов боккхуш, и безарехь, и хьехарехь сов боккхуш, берашна бовзойтуш, марзбеш, хазбеш, бийца безара и ненан мотт. Ма хаза бу-кх и ненан мотт, ша-тайпа хуьлу-кх и буьйцучу хенахь. И шен оьзда хаза гӀиллакхаш, и шен оьзда хазалла хӀора денна сов юьйлуш, гучуйийла вай оцу ненан маттаца. Дела реза хуьлда ала луур дара нохчийн меттан билгалдаккхарна а, цуьнан сий дарна а вайн куьйгалхочун Рамзан Ахматович Кадыровн. Дела реза хуьлда цунна.